Nwng por de, sakla te. ABCD por de le. Nwng por de. One, two. A, B, C, D, E, F, G. Ma duni noro nut khai mana phai nok tongnai na ble. Nok tongnai phai ko. Chwla tu tis nut nat. Anor phaina phadi, anor pha wng ble, bwrwi ni oro jagwi pha nawa nang tma, anor pha tong ble. Sama si, ama to kisa rang rok so tong tong suda, ang nang si. Oh. Ai ba anor pha na phaima ble, tam bwrwi ni oro kaisa bo nung ba, wng bo. Ha, khai bo ma dung. Oh. Ang bo kisa o loge no rogo hai thang phaigra hi tongmani kha. Nini exam rok le bahai wngkha bo? Tak twi ba kaham cholai tong de. Nini khe? Ang bo motamoti aswk cholai tongkha. Kwbwi nono kaisa kok thaisa sajaknai tongo. Sasti ko twma kok bo? Sakhe bo twma kaisa sabo musugo, sabo musuya hai wng tongkha. Sasti ko twma kok aswk sa? Hani jerorok sasnai, tarok sakhe. Tawa twma kok aswk doro. Jerorok sasnai kha. Hello. Oro se phai tongo. Daiti phai tongo. Mara ha. He kho. Sigang khe. Khe. Ulo rogo somoi rok ma khe malai phai khe do. Somoi ma kha malai nang ta. A few moments later. Bo orte, bo je petrol ma dong malai kok salai mani oro da aswk khamung oro, oro wngkha na. Oro wngnai. O dugan khe aswk thangmani de. Bwrwi kaham ha. Bwrwi naithok. O thang aswk kaham khe thang pailamani de. Hello. Hello. Oi, sade. Bolo, bolo. Nogo side. Nwng khe? Aro khai tong ba. Hai tong kha tong thema ba. Nwng le? Oro, chwng age tamo thangma jaga, aro, nogo chi khe tong phai kha. Oh. Nokni labar bagan o, larma rok tongo, khe ang tongo, phai di ko. Phai tongo. Saichung na ble? Saichung no? Phai. Phai tongo ya. Phai tongo. Oi, pa, kirila hamle tumala. Mahai rong bo, kirila hamle. Kiriya to hai, ang hai, hai tung tongo, kiri tongo, ta hani nono call khai. Madung ani kaisa kok mana nai nwng. Nang kok bo? Ang nono kaisa kok sakhe, nwng ma joliya do. Joliya sadi. Ang le nono hamjakmani kaisa ko hwndo. Ni amba le soi de soi tongmano sani ang nono hamjago, ang bai da tongnai soi de. Ni ang nono hamjago de hamjakya. Hamjak to, hamjak tongo no ang bo, chwrai phangsani hamjak hano no apha. O chwng tuition porilai phuru rogo na. Ang no pa aphuru hamjak ya, aro se ma rom le pa. Madung, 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 nwng lah madung. Madung, ha, madung twmang lai do. Phailiya ka o, nok rok samung busy wng tongma ba. Atok phaile? Phailiya. Madung no le, ang le je chwrai phang simi porilai phaimani khasi, khe salo bono mokol thai, bwkhai thai, bwswk dor khe hajak phai. Bahai no motong twi ni bwkhao bo bono rok bono ang motong. Bosi haramjata mwkhang lai tengma je hai no sajak hai. Bosi bandai hai bui khung phuai ai khe si daily si khungo twi lui tong bubar barwi motong o. Bosi bono se khok kha tlang thang pai hai jole ma bahai. Manu. Kwbwi hamjakmano siya bo ano hamjak hinwi sikha hwnkhe ba ma khamung ka. 2000 years. Hamjago nono madung madung madung. Saisung bwkha tongthokya. Madungu nok rok sele khe hai sele khe si tong ro ha. Madung, mui rok pha khol malai di dudi, mungsa mui kwrwi. Ori madung, mui rok pha nai tungna hani ka. Mui rok yang kisin nadi. Ama bo hai dula bung khai pharlang mani. Ni sele pe gajang khe bahai bahai ya to.